Cyfrinach Ffred gan Tony Maddox a Louise Millar, a ddyfniad ar y clawr gan Fielding Design, a diolch i Dref Wen am y caniatâd. Pan dorrodd y tractor, gwnaeth yr anifeiliad ei gorau i helpu Ffarmwr Bob ar y fferm. Ond heb y tractor, roedd y gwaith yn galed iawn. Cyn hir, penderfynodd yr anifeiliad fod rhaid gwneud rhywbeth. Roedden nhw eisiau ennill arian i dalu am drwsio'r tractor, ond sut? Ar ôl llawer o siarad, daethon nhw hyd i gynllun. Cynllun cyfrinachol oedd e. Doedd Ffarmwr Bob ddim i gael gwybod amdano, a byddai hynny'n dibynnu ar Ffred. Ychydig ddyddiau wedyn, aeth yr holl anifeiliaid allan o'r buarth, yn dawel bach, gan adael Ffred ar ei ben ei hun. Maes o law, sylwodd Ffarmwr Bob mor wag a distaw oedd y buarth. Gwell i mi weld a wneud yn siŵr bod yr anifeiliaid yn iawn, meddyliodd. Wrth drws y sgubor, galwodd, "Sut mae heddiw, Mrs Buwch?" A galwodd Ffred yn ôl, "Mŵ." Da iawn, meddai Ffarmwr Bob, ac aeth i edrych am y moch. Roedd yn rhaid i Ffred gyrraedd twlc y moch o'i flaen. Doedd dim amdani, ond rhedeg trwy laid y buarth. Pan alwodd Ffarmwr Bob tua'r twlc, "Sut mae fy moch i heddiw?" Atebodd Ffred lleidiog iawn, "Soch, soch." Da iawn, meddai Ffarmwr Bob, ac aeth i edrych am yr ieir. Cyrhaeddodd Ffred gwt yr ieir o'i flaen, o drwch blewyn. Pan alwodd Ffarmwr Bob, "Sut mae fy merched deli heddiw?" Atebodd Ffred, "Cwac, cwac, wps." Da iawn, meddai Ffarmwr Bob, a chychwyn tu allan y hwyaid. Yn sydyn, safodd. Meddai'n syn, dydy ieir ddim yn dweud cwac, cwac, dweud clwc, clwc mae nhw. Aeth Ffarmwr Bob yn ei ôl a sbïo drwy ffenest cwt yr ieir. Gwelodd e Ffred yn llaid drosto ac yn edrych wedi diflasu. "Ffred," meddai, "beth yn y byd wyt ti'n neud?" Ochneiddiodd Ffred. "Nawr byddai'n gorfod ddatgelu'r gyfrinach." Ond yn gyntaf, roedd yn rhaid iddo gael ei olchi. Aeth Ffred a Ffarmwr Bob i faes y pentre. Roedd y ffair haf ar ei hanterth, a Ffarmwr Bob ar fin cael sawl syndod. "Fy hwyaid," llefodd, "fy ieir." Allai fe ddim credu ei lygaid pan welodd ddyn tal ar byd. "Fy moch," gwaeddodd. Ond daeth y syndod mwyaf pan edrychodd i mewn i'r babell ddweud ffortiwn a gweld nid Madam Clara, ond Mrs Buwch. A beth welodd e ym Mhelen grisial Mrs Buwch, ond ei dractor wedi ei drwsio a chystaw a newydd. A wyddoch chi beth? Roedd y belen grisial yn llygad ei le. Roedd yr anifeiliaid wedi ennill digon o arian i drwsio'r tractor, ac roedd popeth ar y fferm fel arfer eto.